kell on 21.48 ja siis oleme kogunenud siia mõisa, Olustere mõisa ette, siis Tondilossi. Okei, okay, Tondilossi on teinud vana nimi. Ja siis tema on Pongo. Tere, tere. Tema on asjade kandja. Nii, ja ma räägin teile enda või meie videogrupist, kes meil on. Tulge. Ega nad ei annast. Ei noh, tore. Tema. Tema on siis Tanel. Batman. Ehk siis Tuvi. Tuvi siit, et kui ole. Nii, tema. Et teda. Nii, tema on siis Pongo. Aga ta sai juba. Jah. Nii, sina. Ja mis asju siis sina siin teed? Ei vaht, see tiimust. Ma ütlesin tegelikult, et ma ei ammust, aga tegelikult ammust hakkas. Nii. Mis sa teed? Ui, plö! Run. Nii, see on minu pargiprügikast ja selle ma panen siia. Vabandust. Itsi siit. Vanja, mis sa teed siin? Vanja! Mine ära, kohe mu prügikasti pealt. Nii, seal on siis nunnakas. Seal on mingi lamp, sinna ei soovit üldse mida. No on siis seal on pussi ja. Ja siis, mis siin meil? Lähme vaatame edasi. Vägi kohe. Tulge vaikselt. Mida sa siin teed? Nad on väga kahtust. Lähme siit kohe. Varjuge. Nüüd oleme siis jõunud sellisesse kohta nagu see koolipaas. See on siis minu kool, kus mina õppimas käin. Olustvere õppinud, siis pead siin iga hommik käima. Jätku riik. Ja see siin on minu parkla. See on driftiala. Minna saavad õpilased, saavad pahandada. Siin autoga teevad kaapsu. Kui tulin ilm, paistab, et Toome saab öelda, et lumevangis oleb, ei saagi kooli minna, kuigi ühiklas on siit, noh. No umbes mingi, noh, ütleme mingi viis. Linnulend. Nüüd jõuame kõige tähtsamasse kohta, ehk siis meie elutuppa. Ja kohe näete meie ühika elu saladusi. Ja nüüd jõuame kõige tähtsamasse kohta, ehk siis meie kodu. Enne kohvi automaat, siit saab kohvi. Ja meil on selline luksvärk, et meie elame siis teisel korral. Ja lähme liigume edasi, kohe näete meie sündituma. See on siis minu tuba ja ma näitan teile kohe, mis siin toimub. Eeta 203 üles. Tulge aga lahked sisse. Siin paneme ikka enda järgi kukse kinni. Nii, see on siis kardi panipaik. See siin. Siia ma ei soovita kesti süüm kahvel. Nii, siin on Pongo asjad. Nii. Mis tal täpselt on? Tal on siin mingi deodorant. Surtsi. Siis on mingi lõhn. Nina roi. Siis on kanep. Looduslik kanep. Õige värk. Nii. Siin on mingi Pongo nussa. Siia ma julge võiti sisse vaadata. Nii. See on mobiilne veekann. Nuga. No. Nii, ja tänaseks õhtuks ma näitan teile, kuidas saab väga lihtsalt süüa teha. Vähe veel. No nii, nüüd on paras aeg. Ja nüüd ootame, kuna 4 minutit täis on. Viimased 7 sekundit ja kohe sai valmis. Ootame juba mõnus. Mõnus röss sai. Ikka sama supuga. Kuldne. Nii. See ei ole nii. See on siis minu... seda nüüd öeldakse seda aru. Oi jumal, mis siin veel on. Näete, see on siin minu mingi kõrvaklapid, minu tahvel, see on pohvi. Paks ka pohvi. Nii, siin on siis minu tühine tuba. Ja siis on
Nii, tere! Ja siis see on minu kraani, see töötab väga hästi. Sellega ma pesen käsi. See on seep, aga siin seepi nii. See on hambari, pongoma. Ja siit käib see. Flash and go! Wow. Mis siit tuleb? Siit tuleb vist visi! Okei, siin on minu jalgkatus.